at opisina, purian ya ing miglalang. Pagal na ning pamisip, pagal na ning katawan, purian ya ing miglalang. Obra king pamilya, obra king industriya, purian ya ing miglalang. Obrang tutung mabayat at obrang tutung bayan, purian ya ing miglalang. Obrang tutung mabayat at obrang tutung mayan, purian ya ing miglalang. Purian ya ing miglalang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaniting Domingo, pagmasusyan taya pu ing kalabinang walung Domingo ning karaniwan a panaun. At bang kanita, maging karapat-dapat tamu kaniting banal a kapagmasusyan, ganakan tala ring agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ikang mituburan, ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang, ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bona voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Gloria Patri, Gloria Filio, Gloria Spiritui Sancto. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bona voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mantabe ka karing talasuyu mu, at pagkalub mu ing mandatilang pakalulu mu karela. Ngening matula rang kikilalanan king ika ing miglalang ampong ari ra, ibayu mu kekami ing obra ning pamaglalang mu, at papanatilian mu la ring kalam ning pamangabus. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Alang kabaldugan king sablang alang kabaldugan. Ala bang kabaldugan king sablang alang kabaldugan? Nganang sasabi ning Ecclesiastes, mistulang alang kabaldugan ing sablang bage, ala pin kabaldugan. Magmalasakit ka para king metung a bage, kambe ning sabla mung kabiasnan, beluan at gelingan. Kaybat kailangan mu palang lakwan ing sabla king metung a taung e migpakasakit, para kaniti alang kabaldugan. At binang alang kabaldugan at katuliran, magobra ka at e mu balu ing daptan mu king kaba ning bie, at nanu mo pin ing bunga nang apakit mu ing sablang daraptan mu. Kabang mabie ka, alang darala mu na pawang sakit, buntuk, at kaskupan ing sulu, ing salu. Agpang neng bengi alang kapaintulutan a isip. Iti ala mu namang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a migligtas kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan. Masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios, itamu ing balen na keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Pakiramdaman yu ngeni ing keyang sasabian. E Kekayu sa magmasya sa pusu, e yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pumpunan yu karin Meriba, inya nga atilu king disyertu karin Masa. Karin inamunan da ku't piniubukan, lipat ning karelang atangalan, ing depat kung mayap para karela ngan. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Nung ngeni yang pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Anti ning ikayu pin mipasubli na kayung mebie kambe nang Kristo, sukat yu lang pagdulapan detang bage atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo, makalukluk king wanan ning Dios. Ipelam yu la karing kaisipan yu retang bage-bage atyu karin banua, at aliwa ring bage-bage atyu keti king yatu. Pablasang ikayu, mete na kayu, at ing bie yu makapanpan ngeni kambe nang Kristo, kagum ning Dios. Dapot, potang milantad yang lubus i Kristo, at iya ing bie yu, ikayu man, milantad kayu kambe na king ligaya. Paten yu, uli nita, ing sablang pamitan nang makayatu ning katawan yu. Ing pamikipangatawan, ing kanawangan, ing kalibian, at pangaibugan, at ing kasakiman, a metung nang anyu ning pamanyambang dios-diosan. E kayu maglaram king metung at metung. Pablasang likas yu na ing matuang pangatau, kambe ning sabla nang marok a panugali, at migani kayu king bayung pangatau. Iti ya ing bayung pangataung susulung king tune beluan, kuntoru mibabayu ya at miwawangis king larawan ning miglalang kaya. King pangawangis a yan, ala nang lugal ing pamayaliwa karing Griego at karing Judio, karing mesirkunsisyun at karing ali, karing barbaro at karing Eskita, karing alipan at karing timawa. I Kristo ya mung bukud mayayakit king wangis a ita. Ya ing sabla at atyu karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan la ring makakilala king kalukan da ring arapan ning Dios, uling miyabie la karing pagarian ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Kapurian keka, O Kristo. Ing metung a lalaki, busal da ring tutung dakal a tau, nganang migsalita kaya, "Maestro, sabian mu king kapatad ku, ing dakayanan na ku king pibandian a akalakwan na nang tatami." Nganang mekibat Jesus, "Abe, ninu waring minie matulid kaku ban maging ukum yu ku, o talapamilatan para king kekong piyamanuan a pibandian?" Kaybat ngana ngan karela, "Mingat kayu at manginlag king sablang aske ning kasakiman, uling ing tune nang bie ning tau ala yu king kayang pibandian, agyang nu ya pa man anti kabandi." Saka ne selita karela ing metung a talimhaga. Atin metung a taung mabandi a makigabun a mika masanting a pupul. Ngana king lub na, "Nanu ing daptan ku? Ala na kung apibilyanan king kanakung pupul. A, makanyan pala ing daptan ku. Ipalasak ku la ring kanakung kamalig, at mitalakad kung lalung mangaragul, at karin ku ibili ing kanakung pupul, at ing sabla kung aliwa pang kayatinan. Kaybat, malyari ku nang sabian king sarili ku, 'Kasuerteng tau keka, atyu na ngan keka ing sablang kailanganan mu kilub ning makabang panaun. Agyang e na ka magobra, lukluk-lukluk na ka mu, mamangan, maninum, at magkonsuelu aldo-aldo.' Dapot ngana ning Dios kaya, 'Hoy, mangmang, kaniti mu ring benging iti, mayangu ing bie mu. Kaninu ngeni malakwan ing sablang pibandian a tinipun mu?' Makanyan a makanyan ing mapalyari karing mibubuntun pibandian king sarili ra, king lugal a tumipun lang pibandian king arapan ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Paki-greet yu pu, pakibati yu pu reng kasiping yu. Mayap a sisilim. Mayap a sisilim pu. Atyu tamu pu ngeni king ka-18 Domingo ning karaniwan a panaun. At interesante la pu reng pamamasa tamu, ibat king mumunang pamamasa ing libru ning Ecclesiastes, kaybat king sulat nang Pablo karing tau Colosas, at ing mebasang ebanghelyu, nung nukarin ing Ginu tang Jesucristo, salita ne ing metung a talimhaga. Atin pu kanung lalaki, mipagising ya king kayang pamanudtud. At aganaka nang belikan itang pangarap na, itang pangadi na king Apung Ginu, inyang baintau ya pa. Pangadi na kanu kanita, inyang baintau ya pa, ing mika maragul yang bale. At karin na la ituknang ding pamilya na. Pangadi na naman kanu niting lalaki, inyang baintau ya pa, ing mika masanting yang ampong makamal a saken. Makanyan mu naman pengarap na ing apakasalan ne itang pekamalagung babai, ampong pekamaputi, ne? Kilala ye pu ata itang lalaki, at balu ye pu ing kwentu na, ne? Pekamalagu, pekamaputi, ampo kanung pekamakwalta. At inyawad na king Apung Ginu, "Ginu, potang makiasawa ku, sana mikayanak kung atlung lalaki." Ing metung maging yang astronaut. Ing metung maging yang piloto. At ing metung maging yang presidente ning Pilipinas. Yan kanu itang pangarap na nitang lalaki. Nyang babalikan na kanu ita ing pangarap na, melungkut ya. Melungkut yang tutu. At kinyak ya. Ne? Kinyak ya. Kukwestiyonan ne ing Apung Ginu, Ginu, makanyan na ka man? Ot e mu binye kanaku itang kaburian ku? Makanyan na ka man, Ginu, ot e mu binye kanaku ing buri ku? Keni pung mebasang ebanghelyu, dimdam taya pu itang talimhaga. Anung nukarin, atin kanung metung a mabandi. At ing buri na, kayangan ing sabla. Kaku ngan. Ing pupul ku, kaku mu. Ing pibandian ku, kaku mu. At yaku mu ing gumisan kareti, yaku mu ing gumastus king sablang atin ku, yaku mu dapat ing makinabang, yaku mu dapat ing masaya. Pansariling kaburian. At akit tamu pu king katuruan na kekatamu ning Ginung Jesucristo, balamu yata e ya makanyan ing bie Kristiyano. E yata makanyan ing bie a meging alimbawa na ning Ginung Jesucristo kekatamu. Ing Ginung Jesucristo, pakatandanan tamu pu, ing bie na e ya para king sarili na, nune bie a magkalub bie karing aliwa. E na pu pegkaimut ning Ginu ing grasyang manibatan king Ibpa na. Atatandanan tala pu deng dakal a malang gewa na. Detang pamiparakal na kareng tinape, bang kanita makapangan la ding dakal a alang apangan king pamanaral na king bunduk. Detang pekayapan nang bulag, deng pelakaran nang pile, detang binalik na ing pandinig da, ne? Ding ninu pu? Deng maklak. Ne? Ing Ginung Jesucristo, e na pegkaimut ing grasya na, ing grasya ning Ibpa para karing sabla. Angga na king pigkalub ne ing bie na para kekatamu, para karing e gana-ganang maniwala kaya, para karing e gana-gana kekatamu ngan sabla. Iting talimhaga, e ne kalupa ning bie Kristiyano. Ing anyawara na nitang taung mabandi, para ngan king sarili na. E ya kalupa ning tiru ning Ginung Jesucristo. Nya pin pu, nung balikan taya ing mumunang pamamasa, nung ing sabla, gagawan tamu mu para karing kekatang sarili, maging alang kwenta, maging alang kabaldugan ing bage-bage, lalu na potang lakwan ta na. Uling ing sablang atin tamu keti king yatu, maging alang kabaldugan arapan ning Dios. Potang mangamate ta ngan pu, ing dala tamu mu karin banua, ya pin ing bie pigkalub na kekatamu ning Ginu. Nya pin nung ing bie tamu, bie yang mabibie para karing aliwa, masanting pu. Pero nung bie yang mabibie para king sarili, balamu kulang pa. Atin pang kailangan magbayu. Sundu ke pu itang kwentu ku nandin. Kinyak ya pu itang lalaki, ne? Kabang babalikan na itang pangarap nya, nyang bayung tau ya. At kinuwestiyon ne ing Apung Ginu, "Ginu, obat e mu pigkalub kanaku iting anyawaran ku?" Nanu pung pigkalub na ning Apung Ginu kaya? Dininan ne kanung atlung anak. Ha, wa, dininan neng atlung anak. Atlu lang anak a babai. Megin yang, dampangan ne, megin yang pung astronaut, ali, megin yang teacher. Megin ya pung piloto itang kadua, megin yang accountant. Ita pung katlu meging yang presidente, meging ne pu kanung presidente ning karelang kooperatiba. Ne? Pero binye na ning Apung Ginu, atlu la pa murin. Kaybat ing ayasawa na kanu, malagu ya pu ing ayasawa na, pekamalagu ya, awa, pekamalagu ne man. Pekamaputi ya, pekamatuling ya. Ali pu, mamiru ku mu, ne? Owa, malagu ya, ampong maputi, pekamakwalta ya, ay, ne man makaing makwalta. Mekapag-drive ya pu ketang pekamasanting a saken, ampong pekamakamal, ali ya man, mag-commute ya mu, potang lulub ya king obra na. Mika maragul la pung bale, ali la, manu pa lang apartment. Ot e mu pigkalub kanaku, Ginu, yang anyawaran ku, ngana niting lalaki. Mekibat ya pu ing Apung Ginu. Balu mu, ngana, e ku pigkalub keka itang kaburian mu, ban kanita maging masaya ka king bie mu. E ku pigkalub keka itang makasarili mung kaburian, ban kanita maging masaya ka. It does not guarantee us that absolute happiness nung dakal tamu pibandian. E naman buri sabian, marakal ka pibandian, maging masaya ka king bie mu. E naman buri sabian, madakal ka pibandian, aluguran da ka ding taung makapadurut keka. Neng kai, anak a tapin karakal pibandian, kasaman da na kataman deng siping tang bale, uling tiktak tamu kaimut. O kaya naman, dakal tapin pibandian, o neng magdili-dili ta naman, alang kabaldugan ing atin tamu. Maging alang kwenta ing bandi tamu. Tandanan tamu pu, ing bie tamu, maging yang makabaldugan, nung iti e ya para karing sarili tamu, nune para ya naman king aliwang tau. Kalupa na ning meging bie nang Kristo, ita sana ing bie a pangarapan ning balang metung kekatamu. Itang bie kalupa na ning meging bie nang Kristo keti king yatu. Bie biasang minie king kayang sarili, bie e maimut, bie biasang midake, bie mabibie para kareng aliwa angga na king kamatayan. Amen. Ngeni pu, abe-abe tamung ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan pu, lawen tala ring mangaragul tang monitor. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, taimtim tang manalangin king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ngening ya buri na lang mikabus ding sablang tau at miyaslagan king sala ning katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mababalisa, pauli ning material a bage, ding masisindak karing karelang obligasyun, ding gigisan karing karelang sarili king alang kupas a pamanipun pibandian, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing parating alang sapat a oras, ding magobrang sagad king kamatayan, ding mayayangu bie kasalungsungan ning karelang obra, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mebating a tula king bie, ding e makiramdam kenuman, ding ala metung makiramdam, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing alang panaligan nune mu ing karelang sarili, ding alang tiwala karing aliwa, ding magduda king sabla, at king balang metung agyang king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing makisabuatan at magtangkang e mayap, ding poeta at artista, ding sira na paninap, at ding matula na king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios, pagkanlungan ampon sikanan mi, tingiran mu sana ing panalangin ning banal mung kapulungan, ika ing panibatan ning kabud upaya nang lugud keka, ing aduan mi sanang mipnung kalausan a lub, ipagkalub mu sana kekami, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king iksaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu lang pabanalan deting ain a yayampang mi keka, king pamananggap mu king banal ming daun, king espiritu ampon katutuan, papalyarian mu kami naman maging metung alang anggang daun keka. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat akilala mi king karampatan mung bina, king e pasabing ligaya mu, king angwan me king upaya ning pangaDios mu, ing mainang pangatau mi, inya sa ing lunas ning kaynan mi, kinua mia murin kekami, ban ding makasalanan mikabus la, keta murin penibatan ning kapahamakan da, alang aliwa, nune ing mainang pangatau mi, a kimkuman nang maging sarili na ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan na ring sablang anghel, sasamban da ing kadiosan mu, kabang mitutula lang alang kapupusan king arapan mu, burian mu sanang ring siwala mi, milauk la king karela, ngening king mikakametung mung siwala, ngami ngan pupuri. Gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Pahayag mi, O Ginu, pahayag mi ing pangasubli mung mie, iti yang papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni, king mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa tamung atsu banua, manalangin tamu kaya karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. At ing kayupayan, at ing ligaya manga man, king alang angga, king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, antabayanan mu kami sana king alang kupas mung kasaupan, ikaming birian mung mibayu sikanan kareting maligayang kalam. Ngening e mu kami pigkaitan king pali ning lugud mu, pagkalub mu naman sana king maging karapat-dapat kami ngan king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli, atin tamu pung second collection, ing kekatamu pung Social Action Center o ing sakop ning Social Action Center na pu ning kekatang Archdiocese, manyad ya pung saup ban ipamie kareng mesalanta king milabasan a bagyu, ampo pa pung deng melimbug pauli na ning mangalakas a uran. Dakal pung dakal a salamat. Deng ibie yu pu, i-forward tala pu, ibie tala karin pu king sakop. Dakal pung dakal a salamat. Kabang mag-second collection la pu, kabang bubunut kayu kareng dakal yung kayamanan, ne pu? Patalastas na mu pu. Alimbawa pu, atsu kayu keng metung a bale, ne? Abe yu pu reng pamilya yu. Deng apu yu, matudtud la kareng kuartu ra, kayabe do ring karelang ima ampong tatang, kaybat ikayu manalbe kong TV. At kabud-abud biglang siniklab ing maragul a api king bale yu. Nanu pung mumuna yung gawan? Mamulayi kayu, buat ye itang TV yu? O kaya buklat ye itang vault yu, kunan yu reng dakal yung pera? Nanu pung mumuna yung gawan? E wari puntalan yu reng anak yu, deng apu yu, gisingan yu la. Nung malyari mu rin, ibuat yu la palual king bale. Ne? Nanung mumuna tamung lalawan potang ating makanyan a kalamidad? Yapin ing bie. Bie. Bie ing maulaga. Bie ing dapat dinan pansin. Yapin kekatamu pung Katolikong Kristiano, iting bie pigkalub na ning Apung Ginu, gamitan taya. Ban kanita mikabie la naman ding aliwa, kalupa ing bie nang Kristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.